Mandai RD block के अंतर्गत पाटनी क्षेत्र के बधनचंद्र गांव में 300 परिवार रहते हैं। चुनाव से पहले एक बार वाटर सप्लाई के पानी के कल को बनाकर दिया गया था, लेकिन उसमें पानी की एक बूंद नहीं दिखती। गांव में पीने की पानी का ज्यादा तौर पर उपलब्धि नहीं होती। इस कल के विषय में गांव के लोगों ने सरकारी अधिकारियों को बार-बार सूचित किया था, लेकिन वे कभी इलेक्शन का बहाना तो कभी दूसरा बहाना कर देते हैं। गांव के एक निवासी दुलाल देब्बर्मा ने बताया कि इस कल को निर्माण किए गए एक साल से ज्यादा हो गया है, लेकिन अभी तक पानी का एक भी बूंद उपलब्ध नहीं होता। उन्होंने गांव वालों की ओर से सरकार को इस कल के विषय में ध्यान देने का अनुरोध किया। Bisi bwswk romwi omtwi hai khe jeta supply achuk rwjakmani, hoitoba nok tangjakya wng tongmani. Obo wngkha emne 1.5 bosor rok wngkha na. Hwnkha hwnkhe borok je obo hai khe khai kwlangma yagulo khe tak porjonto kunu khoj khobor kwrwi, obo hai khe kam pending kwchajak. Emne office rogo thanglai suda khainai khe nokni o kamini lukurok bai. O kamini lukurok bai plus tei oroni naikhol phangrok bai kisa jogajog khainai laikha, ako laikha. Borok aphuru chwng jano phuru khe borok aphuru tabuk to bwskang, bono tamnai election purpose omo somorok sawi nai borok obo hai khe kaaj mwthagwi tongjak kha ta. Tabuk to twini biyal, hoitoba nokni o kamio twini biyal da jani? Twini khe biyal da? Twi to age phano sinimo biyal, hwnkhe amtwi hinwi no chwng kaisa sorkarni thani kobogwi obo hai khe chwng supply achuk rimani ta. Mane bwswk bisi kakha obo achuk rwmani? Achuk rwmani obo emni ani je anumanik thinking je 1.5 bosor kakha na. 1.5 bosor hai kakha ta. Bwswk o kami o bwswk family bwswk nukhung rok tong? Family hwnkha khe oro chini omo tong toro, kami toro. Hwnkhe emni 300 rokni abo tongna kisa. 300 rokni abo. Nini mung? Ani mung Dulal Debbarma. Hwnkhe chini o parani bumung hwnkha khe Bodon Chandra Para Patni, hwnkhe Mandai RD block. Mandai RD block na? Hambai.